umhlobo onguJesu angazi noma niyamazi na umhlobo hayi Nkosi yami umhlobo onguJesu niyamazi na umhlobo onguJesu eminye imihlobo yakhathala iphelelwa amandla idinwe yithi kodwa kunomhlobo umhlobo onguJesu likhona ibandla na umhlobo onguJesu kukhona umhlobo bathandekayo umhlobo onguJesu ngesikhathi eminye imihlobo ikhathele ngesikhathi eminye imihlobo ingenandaba nathi lalelani kulo mhlobo engimaziyo. Can I introduce you kulo mhlobo umhlobo onguJesu lalelani ngibonile eminye imihlobo iphana nomandla ikhathele endleleni idinwe yithi kodwa kunomhlobo engimaziyo lowo sezulwini lalelani umhlobo onguJesu lalelani bazalwane ukuthwala lapho bakini bangasathwali ukuthwala lapho ibandla selikhohliwe ukuthwala nabangane sebakudelile besiyavela umhlobo onguJesu hayi Nkosi yami uthi ohlabelela kahle lona ngumhlobo ongadelani unomusa uyaphana lalelani umhlobo yebo umhlobo onguJesu nayi lento hey umhlobo engimaziyo akaguquki uhlala mina sithembisweni zakhe lalela singiyebo singameni umhlobo yebo bekade sibambanweni kunomhlobo ongaguquki hayi nawuyawusesibambanweni mangithi ngiyambheka unomphele ekhanda nangiyawubhotshoziwe ehlangothini yebo imuzwe ngena nesilelesi esulwini athi namhla ngiyaba nawe umhlobo onguJesu yebo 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 thathana amandla umhlobo yebo umhlobo onguJesu mangibe othembekayo ngamhluphi lo mhlobo yendle ngithi mangibe
Nkosi yami ngithi mangibe ngothembekayo kodwa mina kuhluphe endleleni amhluphe endleleni ngithi wangisiza futhi nguye wangigcina kuse kube sekufeni mina nanga ngizokwenza ngizoba wathembekayo bese ngamhluphe endleleni lalelani mangibe ngothembekayo yebo ngamhluphe endleleni moya ngcwele yes inakulo aluthando eluka Kristu wawangifela yabo ke imabas wawangifela kayinana inekulo lalelani yebo noma yini sathana ihlelayo siyaphakama ngendumiso silwa impi semkhathini lalelani kulo lami yimpi lesibhekane nayo South Africa yimpi idinga thina abakholwayo basimdumisa uyadirecta impi athi Jehoshaphat yehlelani ngasemfuleni ngoba masimdumisa uyayilwa yini yithi nginekulo naluthando bonuka Kristu umfani wami nayinkonzo ntambama imabasa wawangihlenga lalelani kulo moya ongcwele siyabonga baba wethu siyabonga qhawe lempi you are great in battle you are Jehovah siyabonga baba egameni lika Kristu Jesu angathi babe ungidumisa nabani kodwa noma ngangibani phansi kwaleligcobo lendumiso phendula umthandazo wakhe Nkosi ngenelela babe empini labhekene nayo ngegama elihle lomfelo wethu Jesu siyabonga babe longcwele siyabonga babe lonemandla sibonga kakhulu uNkulunkulu kuba noNkulunkulu onjengawe ongaguquki ohlele emile esithembisweni zakhe ingakho omunye umhlabeleli uthi akekho ongathembeka ahlale emaswini akhe nguye yedwa hayi nguye yedwa mhleli wami ngithakekho ongathembeka ahlale emaswini akhe ngithi nguye yedwa mhleli wami
mhlamba kwayo enkonzweni ngithake khona thembe ahlale emasini yakhe alelani nguye yedwa Jesu nguye yedwa hayi nguye yedwa umhlengiwa landa yishamandulo yanangisemile njalo uye yedwa masiyo okhuluma into udlula ama-centuries udlula ama-decade amile amaswini ake angaguquki uye yedwa umhlengiwa ithake kho angathembeka ahlele amaswini yakhe hayi nguye yedwa lalela nguye yedwa nguye yedwa umhlengiwa siyambonga uNkulunkulu sibonga uNkulunkulu sibonga uNkulunkulu siyambonga uNkulunkulu oh Jesus usemnyango wezulu lalela wehlela emhlabeni lizokhala ke Tinomo simhlanga bese hey Nkosi yami emnyango wezulu wehlela emhlabeni salisokha yawukhala Tinomo simhlanga bese akasigijime lento akasigijime nayo nje akasigijime umkhonza ungangidonsi sithi ugijima nje nayo sithi gijima nayo hayibo akwaye enkonzweni angithi akasigijime nayo ngiphethe isinqamo sevesi wangiphethe isinqamo somlayezo siyakhumbula ukuthi uHerode udidekile ukuthi izazi azibuyi zendlule zakhuluma zangabuyi udidekile njengoba sikhuluma ayafa amazibuko Herode ufuna lo mntwana ngizothi kuwe baleka nalo mntwana uthomunye muphi umntwana ngidinga kafiki coronavirus singakafiki isimo esinzima indumiso isavamile ishumayelo beyisavamile konke bekusahamba kahle uyakhumbula lento cards uyesonweni ukujabulisa konke kumnandi kwasala umntwana kuwe saphiwa indodana elithi iBhayibheli umuso uyaba samahlombe ayo le ndodana hey kodwa ngokuhamba kwendlela sahlaselwa isimo esihlasela izwe lakithi esihlasela umhlaba wonke noma ngabe kuzenga yiphi indlela kodwa umntwana kwangathi sokufele ngikhuluma usefani nakuqala khuluma indumisa isekho khuluma ulimi lakho selikhipha amanzi amnandi nababayo akusadleki konke okuphuma emlonyeni wakho indaba kaNkulunkulu soyikhohliwe mthandazo sowushabalele ukhohlana ukuthi unabantwana uzele wakhohlana ukuthandazela umndeni wakini kwenze njani ukhohliwe nangu Herode ufuna umntwana ngizothi kini
Masibaleke nalo mntwana siya entabeni kaJehova. Sifike khona, sihlaleni khona. Ngoba entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Sihlale khona nalo mntwana. Singavumi ukwehla. Singavumi ukusuka entabeni kaJehova. Usakhumbula lithi iBhayibheli ungathokozi isitha sami ngokuwa kwami ngoba ngizavuka. Ngizothi nawe vuka ubuyela entabeni kaJehova. Noma ngabe intamba beseyikhishiwe emelana nawe, emelana nomntanakho, noma umhletshelo besewenziwe, kodwa lalelani entabeni kaJehova kuyabonelelwa, kuyabonelelwa. uNkulunkulu akubusise, akubusise uNkulunkulu njengoba ukaya enkonzweni nayo inkonzo. Ngithi ungakhohlwa sizalela umntwana, siphiwe indodana, mbuso uyaba semahlombe. God bless you and I love you. Vuselela indodana ezelwe kuwe. Ngakhohlwa mase bobo ukhohliwe, buyela uguqa ngamadolo uthi Nkosi kusasenguye umntwanakho. Wangathi ungathi bawo dingumntwana wakho. Dikholele uthi bawo dingumntwana wakho. Awo dikholele bawo dingumntwana wakho. Bawo dikholele. Usho njalo nje uNkulunkulu uthi iziphoso zami nenzi azinakubalwa. Uye uNkulunkulu akuthethelele isono sakho. Kwangathi uNkulunkulu akaba nani egameni likaJesu. Be blessed, you and your family. May God protect your children. Protect your family. In the name of Jesus. Isikhala esenzele wena asiyophumelela.